Nyob li rau ntawm peb kwv tij Hmoob koom dab qhuas thiab ua kev cai dab qhuas, pab ua txij yawm ua cia coj los ua rau tej tub lag tub ki los saib na. Ntawm no yog peb yawg tab tom ua kev cai dab qhuas. Ntawm no yog peb kev cai dab qhuas na cov phooj ywg. Yog tias leej twg raws kev cai dab qhuas thiab ua li ib yam peb no mas kuj yog peb cov kwv cov tij ntag na. No na, cov kev txwj neeg laus puav leej tuaj tag xwb na. Cov kev txwj neeg laus yeej tuaj ua dab qhuas rau peb pom. Tus yawm tuaj kev cai dab qhuas, peb Hmoob kev cai dab qhuas tau dab qhuas na. Nws kuj laus yais, txhais tau koj rov lus suab nqaij suab tib suab txaaj suab txawb txoj kev ua koj haus taag, teej koj txeeg koj txwm koj xub tuaj tsis koj tuaj txwm nuav koj yuav hub nyob laug yas tuaj nws koj tuag txeej tuag txwm ces nws tuaj txwm tos no na tos. Nws kuj laus yais, txhais tau koj rov lus suab nqaij suab tib suab txaaj suab txawb ces txoj kev ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwm ces koj xub tuaj tsis koj tuaj txwm nuav tov peb hub nyob laug txaj tuaj nws koj tuag txeej tuag txwm laug txaj tuaj txwm nuav na tos. Nws kuj laus yais, txhais tau koj rov lus suab nqaij suab tib suab txaaj suab txawb txoj kev ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwm ces koj xub tuaj tsis koj txwm nuav tos. Koj yuav hub, koj xub tuaj tuaj txwm nuav koj yuav hub nyim nuav. Laug kum nws tuaj nrug koj tuag txeej tuag txwm nws tuaj txwm nuav tos. Nws laus yais, txhais tau koj rov lus suab nqaij suab tib suab txaaj suab txawb ces txoj kev ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwm ces koj xub tuaj koj tuaj txwm nuav tos. Nyim nuav koj yuav hub los mas tuaj nrug koj tuag txeej tuag txwm mas tuaj txwm tos nuav tos. Nyim nuav kuj laus yais, txhais tau koj rov lus suab nqaij suab tib suab txaaj suab txawb ces txoj kev ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwm ces koj xub tuaj tsis koj tuaj txwm tos nuav tos koj yuav hub nyim nuav tuaj kwv tuaj tij sis mus tshooj sis mus koj tuaj nrug koj tuag txeej tuag txwm tsis tau ub nuav tos. Nyim nuav kuj laus yais, txhais tau koj rov lus suab nqaij suab tib suab txaaj suab txawb ces txoj kev ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwm ces koj xub tuaj tsis koj tuaj txwm nuav koj yuav noj kaj mus txuag kuab kuab txuag nuav li koj tuaj tsis koj noj koj noj txwm nuav tos. Muab noj mus saub noj saub ntsaaj saub txeb saub lus saub tsooj pum mus tes hlais nyag huv tuaj sib moog tes. Nyim nuav kuj laus yais, txhais tau koj rov lus suab nqaij suab tib suab txaaj suab txawb ces txoj kev ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwm ces koj xub tuaj koj tuaj noj txwm nuav koj yuav hub nyob laug yais tuaj tus koj tuag txeej tuag txwm ces laug yais tuaj txwm tos nuav no tos. Kuj yawg koj tib yog li tos. Nyob noj moog saub moj saub ntxaaj saub txeb saub lus saub tsuj pum mos tes hlais nyag hoob sib moog tes. Nim no pauj laus yais, txwj tshawm tawg koj rov lug suav vaaj suav tib suav txaaj suav chwv ces txoj cawv ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwg ces koj xub tuaj koj tuaj txwg nuav koj yuav hub nyim nuav laug txhaj tuaj, koj tuag txeej tuag txwg laug txhaj tuaj yog tuaj noj nqaj mus ntxuav koj tuaj txwg nuav nuav tau. Puj yawg keej pib yog li tod, nyob noj moog saub moj saub ntsaaj saub txhib saub lug saub tsuj kum muag tes tes nyag hoob tsib moog tes. Nyob puj laus yais, txwj tshawm tawg koj rov lug suav vaaj suav tib suav txaaj suav chwv ces txoj cawv ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwg koj xub tuaj noj koj noj txwg nuav koj yuav hub nyim nuav laug kuv ua tuaj koj tuag txeej tuag txwg, kuv yuav noj nqaj mus ntxuav koj nrog tuaj noj noj tsis tau nuav tau. Nyob noj moog saub moj saub ntsaaj saub txhib saub lug saub tsuj kum muag tes tes nyag hoob tsib moog tes. Nim no puj laus yais, txwj tshawm tawg koj rov lug suav vaaj suav tib suav txaaj suav chwv txoj cawv ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwg koj xub tuaj koj tuaj txwg nuav koj yuav hub nyim laug mas tuaj koj tuag txeej tuag txwg, yuav noj nqaj mus ntxuav koj kuv tuaj noj ces tuaj noj txwg tod nuav nuav tod. Nyob noj moog saub moj saub ntsaaj saub txhib saub lug saub tsuj kum muag tes tes nyag hoob tuaj sib moog tes. Nim no puj laus yais, txwj tshawm tawg koj rov lug suav vaaj suav tib suav txaaj suav chwv ces txoj cawv ua koj haus taag teej koj txeeg koj txwg koj xub tuaj ces koj tuaj txwg nuav, koj yuav hub nyim nuav tuaj kwv tuaj tig tuaj laag tuaj liam tsis muaj tshooj tsis muaj kuv, tuaj noj nqaj mus ntxuav koj kuv ntawd tuaj ces tuaj txwg tod ua nuav tod. Nyob noj moog saub moj saub ntsaaj saub txhib saub lug saub tsuj kum muag tes tes nyag hoob tuaj sib moog tes.